Ayo. Kɛ Yecu. Yu a yal kɛn diaal. A pua̱t kɛ jiath, a pua̱t kɛ jiath riɛw. Riɛm dämɛ kal kan kɛ. Malɛ. Yɛn nɛy ɛ tɔ. How are you? I am back again. Like I said earlier, I will be coming off and on, off and on. It's something that I will dedicate myself to complete. Because ŋɔak cakɛ bi la rɛ cakɛ complete. This is gonna be a complete game. Like I told them, those son of dogs, that I will defend my sisterhood or my sister. We have a code like this. You all these son of dogs, you guys. Ŋäc kɔn ɛn a wal cɛ pay pɛn lɔcdɛ wal. Which I'm a very expert at it too. Bɛ jɛ lar story mi ci kɔn tuɔk mi ci kɔn mɔnɔ. Ɛn wɛ ran ɛ 1990, ɛ 1993. Ɛ cɛ wä dhɔrä. Inɛ ga kɔn cɛ caŋ thaŋ. Wɛ nɛ ga kɔn cɛ caŋ thaŋ la baŋ la ɣöö dee te gua̱a̱k käp la ɣöö dee a duäc. A rɔ cuat nɛn kɛ jɛ pɔŋ, a rɔ cuat nɛn cieŋ a gɔp gɔp. Mëë wee rom kɛ thiaŋ. Kɛ wee cɛ kɔ ŋuaŋ kɛ wee ɣän a ko̱o̱l i̱, ɣän a ko̱o̱l i̱, ɣän a ko̱o̱l i̱. Mëë wee rom kɛ thiaŋ. Cu nɛy put kɛ pan. Ɛn ŋuɔk jɛ dhɔr ɛ te mar thi̱n i̱. Cua guic ala wä cɛ bi gɔaa. Ɛn ŋuɔk jɛ thok kal ɛmɛ cua guic ala wä cɛ bi gɔaa. Kɛ mi wee wä cop raar yɔ. Lac ɛn dee lath. Mi wee wä cop raar yɔ jɔk kal gua̱a̱th. Lac ɛn dee lath. Bumɛ tet. Mi ɛn wa dhɔr ka jiö yɔ thil ram wee. Ɛn ram wee wä käp yɔ bi kɛn bi lar thil wä kɛ cɔw kä. Cua plan ɛ yɔ la lɔcdä nyam di̱i̱t. Cu dun cua lot ni cua lot ni dun na wä dhɔr ci ɛn ja̱a̱n cua bäli. Gal ɛ nyɛ ruacdɛ mä thilɛ kɛ kuan kɛ yɛ cua bäli jɛ kadam ci cɛ caŋ ka ci dun a ben kɔrɛ kadam. Cua pan thol. Kä cua lɔ käp cua wä ta̱a̱ ni̱n rɛw wi̱i̱ jiath. Ɛŋu ka̱n kɛmɛ kɔ käp kɛn diaal ni ŋu ka̱n na col ni. Dholi dee ti ma lät kɛn ɛn täämɛ. Nyiɛ kɛn nyi ti te kuändän. Ɛ tɛr cɛ ca̱a̱ŋ. Kɛ män dämanikiɛn. Mi kɛn yɛn a ŋa̱c ɛn te yɛn nyi ti ni kuän. Bat bä yɛ luäk ɔ bä liɛl yɛn ŋöth yɛ. Kɛn cɛ ca̱a̱ŋkun. Bä liɛl yɛn ŋöth yɛ tëëk mi lo̱o̱k kä kɛn ni wän kä. Kɛ ɣöö kɛnɛ kuëth ci ben kä kɛmɛ cath kɛn ni jɛ, cath kɛn ni jɛ, cath kɛn ni jɛ ci. Ciɛ mi gɔaa. Kɛn mi kui̱c kɛn ŋɔak bikɛ ŋɔak ŋa̱c this year. These people cikɛ gaat tiɛɛni. La̱t kɛnɛ kɛ nyieth kɛnɛ kui̱c ŋɔak ni mɛ ci wi̱i̱diɛn tɔ̱nɔ. Kɛnɛ ɣöö ca bi ŋa̱c i̱ ɣän i̱ kɛ ɣöö ɛ social media. Kac ciɛ thuɔ̱k. A kɛn wä lak bäkɛ rɔ kä ro̱diɛn, kä ro̱diɛn gua̱th i̱ kɛn yɔ̱ŋ kɔaŋ thi̱n kä bi kɛn ti kɔ̱kiɛn bi kɛn kɛ wä lat. I know these people very well. They are very manipulative in anything they do. Kä mi ci kɛn a go̱rä bi kɛn problem mi bi kɛn a procrastinate, bi kɛn a lɛl a bi kɛn a gal jɔk, bi kɛn a gal jɔk, bi ŋuak ti kɔ̱kiɛn ti ŋuan. Bi kulɛ wä ben kɛ gua̱th kɛl. Al nɛy tɔ ci yɛn dee ŋa̱c nɛy ca ɣa̱c yɛ rɛy cɛy-tan. Ku nɛy ti thil tɛ luaac kɛ mɛn tɛth kɛ lɔc ram rɔ̱diɛn kɛ nɛy ti ŋa̱th liɛliɛn. Nyiti palä kɛ ɣä kɛ cɔc ca̱ŋkun bä liɛliɛn ŋöth yɛ. Kui̱ liɛliɛn ŋɔak. Ma la ka ŋɔ̱ɔ̱ŋ kä kuën nɛɛni kɔ̱kiɛn kä ci liɛliɛn kuän. Gɛ in jiäk ti thil luɔt. Ŋäc kɛn ŋɔak ɛ puc. Wä liɛl wun ɛ math thi̱n wä yɛn ɛ kueth mɛ ciɛ ja̱a̱n kɛn diaal. Dho̱o̱l ɛn daan dho̱o̱l ɛ di̱i̱t ɛ daan puɔ̱nydä bä kul cuɔp ni jɛ ɛn tɛ̈ bɛ liɛl wun ŋɔth. Kui̱ yɛn ŋɔak. Dee yɛn mɛ naath kueth i̱ liɛl wun puɔ̱ny. Ti jiäk ti lum ni liɛl ji̱ ka̱n ni. Bia te män. Jealous people. What kind of people are you guys? Yɔ̱ŋ kɔn ri dɔ̱a̱r. Nɛy ri thil path cokol diaal. Te yɛn ŋu. Kä ruetdiɛn i̱ nyaran tiwni gua̱th kɔn bi yɛn kɛ yu lo̱k bä kɛ ɣöö thilɛ ciaŋ mi gɔaa mi tekɛ yɛ ciëënikun kɛ mɛnkun. Ca yɛ lo̱k ɛmɛni family nikun. Yaŋ ni luaak Kuɔth i̱ yɛn participate thi̱n wä yɛn luk yɛn i̱ jiök kucni kɛ baba Jɔ̱ɔ̱n ɛnɛ. Cia rɔ luɔc göök ala kɛn cia liɛl wun tɔ̱ni. Ɛ cia puɔ̱c. Tëë gat mi tɔt mi la wä gök ni wal. Tëë gat mi tɔt mi yɛn mi liŋ ci mi wä kä gök. Ni mi ku na te rol nuɔ̱ɔ̱rɛ. Ɛŋu yɔ̱ŋ liɛl wun ɔ? Ɛŋu yɔ̱ŋ yɛ mɔnä? Can ku la bɛ la yɔ̱ŋ ɛna. Kä ma cɛ kut tekɛ mi ci käth kä mi dee yɛ rial kä kɛn diaal. A kɛn kɛ nyit kɛ nyɛr gɔw. La raan ca caŋ dɛ mɛ dɔ̱a̱r la ji̱n ɔni. La wɛk wä kɛ ɣap kɛn nyaak man dɔ̱diɛn ɛn ŋäcɛ mɛn te dee wɛcɛ mɛn. Ci liɛl lun ɛ liŋ. Ŋot dee te ni liɛl lun tɛk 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 kuɛ liɛl lun ɛna. I̱ tëëkɛ nɛy ti lër. Kä lër run ɛ ku wɛy ɛ wen ɛ lial ɔnɔ ci ŋuan ɛ lër ra. Pek ɛ mɔr yɛn kɛnɛ cul. Lër run. Kɛn ti ci fail, fail, fail motherfuckers. Cäŋ ɛ dec cia wä thi̱n mɛn ɛ wuni a wä thi̱n. Ɛ luaak Kuɔth bä ci yɛn ŋuɔ̱t kɛ luäŋ. Dɔ̱a̱r. Yaŋ ni ɛn geŋ ɛ ku gat ti te buɔ̱m buɔ̱m lɛ te thi̱n ɛ wec ɛmɛ cia te thi̱n bä. Ko̱o̱k ɛ yɛn dɔ̱a̱r i̱ wi̱i̱ thäri di jiäk ti la jäl kɛ Barcelona yɛ rɛ̈th thäri kiɛ. Thärkun tuɔt thi̱n kɛ min ji̱ likɛ nɛ ku liɛl i̱ ci liɛl wun puɔ̱c yɛn dhɔl Gambɛl. Yɛn ɛ kuäth mi bɛr mëëdan. Täämɛ kɛ bɛr cia wuni tɔ̱nɛ. Dɔ̱a̱r yɛk la guic kɛ kuil. Yɛn ko̱r ɛ nhɔk i̱ yɔ te nɛy diaal te ni yɔ ca raan tu raan. Cɛ thuɔ̱k. Yɛn guic i̱ ri a lom kä ca yɛ luɔm ɛ puc yɛn kɛ yɛn dɔ̱r. Kɛ yɛn dɔ̱r ala wi̱cdun ɛmɛ cɛ pɛl. Ni ɣöö naŋ kɛ yɛ duel gɔ̱r kɛ ɛmɛn ti. Naŋ kɛ yɛ duel gɔ̱r kɛ ɛmɛn. Tui̱t yɛ kɛn yɛ gɔaa. Ci mɛn ɛ gɔw bä ti la jiɛn ala cikɛ la wä lom ni community kɛ liw. Kɛ yɛn ku community kɛ ko i̱ ci yɛn ɛ jɛ kä ti yɛn kɛ girlfriend kä i̱ ci yɛn ɛ jɛ ala pim ni ti yɛn kä girlfriend kä Facebook ni i̱ ci yɛn ɛ jɛ kä i̱ kɛ yɛn ɛ i̱ ti gɔw. Ala yɛn a jäl kɛ bi̱i̱n a dɛn yɛn a liɛl lun puɔ̱c. Ciɛth jiönä yɛn. Son of dogs. Gaat car mun gaat ler. Yɛn. Kɛ ɣöö ri̱wdun ka̱n a ŋäc mini a ci lum. Thilɛ mi ŋäc yɛn. Cäŋ a duel gɔ̱r wä cia thɔl. Jɛn ma kɔaŋ kɛn a luɔ̱m lieli cia ŋic tän. Li̱ŋ ni ŋäc jan ta̱a̱dɛ jan ta̱a̱dɛ. Raan tɔk a dɔl ni ŋäc lɛy di lɛy lial. Yɛn ciandun cɛ ɔ cä yɛ nyier kɛ nyir a thuɔ̱k. Cä yɛ nyier a gɔaa. Mi ɛ jɛn nyir cɛ ca̱ŋ ni cä yɛ nyier a gɔaa. Mi ɛ nyir ɛ ti bä kɛ la̱r kɛ thilɛ mi cɔal i̱ cɔl lial cɔl ca̱ŋ walɛ cɔl ca̱ŋ da̱r walɛ cɔl lial cɔl ŋu kä ca lial a go̱r. Lial lun wä bi lial lun rɔ wä. Luɔm di lum yɛn kɛ biarä wä lum kä rɔ̱dun. Ni ɛ nyir ɛ bä ba kɛ ŋiɛc mi ci dämandun mi cɛ wiak mi lat ni nyinkun bɛ liɛl ɛ yɔr kɔrun. Free shipment ba liɛl wun deport gua̱a̱c mi yɛn thi̱n. Lo yɛn ji̱ car, lo yɛn ji̱ wec, lo yɛn ji̱ rɛɛk mi go̱o̱r yɛ. Bia wä te kɛl nya̱a̱ ran ti̱w ni kun. Wa rial kɛ yɛ kä te ni liɛl wun ɛ pɛr pɛr nɛnɛ. Lo̱k yɛn mɛn rial kɛ yɛ kä kɛ jɛ. Kuoth yɛn na yɛ liɛl wun puɔ̱c. Ci̱i̱t yɛn a bä ɛ cia puɔ̱c. Ŋäth yɛn. Ŋäth yɛn. Ni ɛn duŋ a ro̱l dan ɛ ŋuɔ̱t na mëë dan luɔmɛ mi la nööŋ ni jɛ tuɔ. Yɛn ka̱n a ŋa̱c ɛn a nööŋ ran ni cäth bɛ lac ni ɛn dhɔran ɛ liɛl ran puɔ̱c ɛ nyɔk yɛn. Yɛn. Cä gaak kɛ yɛ a lat yɛ gɔaa. Cä gaak kɛ yɛ a lat. Thilɛ nɛ wal dee yɛ thuk ɛ näk. Ko tëk tëk mɔ yiëë tëk. Daap yɛn ɛ gaat ri̱i̱l jɛ lun kɛ rɔm bä. Fail society. Cɛn bi lar nɛnɛ tëë ram bä tɔ̱diɛn bä bɛl, cɛn bi lar bä bɛl gua̱nikun kiɛ ŋu ŋu ŋu, no, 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 no. Ko yɛn ci yɛn kui̱ ji̱ wut i̱ ŋu. Kui̱ yɛn ɣöö i̱ mɛn i̱ ŋu. Ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th röm kɛ li̱elkun kä kɛm ni i̱ li̱elun puɔ̱c. God car mi ni. Son of dogs. Gaat cueeri yɛn. Cɛ ɛn cɛ cany lɔŋ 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 lɔŋ. Mɔ cɛ ni mɔ cɛ yɛ nɛn nɔ tɛ mɔ liɛl lunɔ kɛ ciöt ŋuɔth ŋuɔth ik ma ŋuŋɛ pa pir a puk ŋɔth pa rɔ ko ŋuɔth ŋuɔth ŋuŋɛ bi yɛ ŋɔth. Liɛl lun dee wee kɛ ciöt liɛl lun. Iŋɛ nɛk bi ŋuŋ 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 nyaŋ di ŋɔth ŋɔth baŋ nɛnɛ. Tɔ̱tɔ̱ yak ala rɛl a wä mi ci kulɛ ŋa̱c yɛ ji̱ ram mi ci rɔɔdu luäŋ. Cäŋ a gɔ̱a̱r bä thɔl yɛn. Cia gɔ̱a̱r. Inan te imara la cu. No. A far bi lɔc. Ku yɛn ŋɔak lɔ. A leny wä yan ni yɛ. Ya. Ala rol buny ala kath ɛn di̱i̱t cɛ duɔth thi̱n. Ɛ kɛn yɛn la niɛt ɛ tɔ̱nɛ. Kɛ ɣöö nɛy di kui̱ la̱t. Nɛy di nhɔk ni liɛm kɛnɛ kuäth nath. Nɛy di ji̱ kackä cuäär. Kä bi rɔ pɛl kɛ ji̱ lual liɛl ci liɛl lun puɔ̱c yɛn. Bi yɛn wä yɛn ca ca̱ŋ nath kä wä liɛl lun ji̱ na kuth. Kä bi yɛn ŋa bä ŋo̱o̱r bä kɛ nɛy den yɛn kɛ män dämankun. Bi yɛn ŋa kulɛ wä kuth i̱ yɛ kɔɔp yɛn kɛ. Kä lat yɛn kɛ jɔ̱ɔ̱r kä cam yɛn yɛn kiɛn ɛ i̱ liɛl lun puɔ̱c i̱ takun. I am neck to neck with you guys. I don't like what you guys do. Nyiɛɛr yɛn i̱ wän thil ni gua̱c jɛ kɛ liɛl lun. As of right now ɛn kɛ yɛ neck to neck. We are there. We are there. Ca liɛl lun pal nyieth kɛ gua̱a̱ bɛr. Ciekɛ mɛ lär, ciekɛ mɛ lär kä muɔɔr ŋu. Muɔɔr ŋu. Ciɛ ɣöö cuäär bi ya mat bä kɛ kɛn man kun lër yɛ tɔ̱ ni liɛl lun puɔ̱c. La duɔ̱nyɛ ni cikɛ yɛt yɛt gat gat dee kɔn wee. An a bɛ ciɛŋ mi bɛ bɛ rialikä. Ɛ nyara tiw mi luɔm ŋɛ ni jɛ bä gat dee ben. Lath ji̱ car kɛ jɛ uth liɛl lun. Cɛ na go̱rä bä diɛl kɛ nyin liɛl lun. Fuck. Ani bi nɛy kä tin gɔw in te mal bikɛ tekɛ mal in gua̱a̱, but not liɛl lun. Thilɛ sleep wec thilɛ mal. Social media cɛ thil mal in tämɛ. Ci liɛl lun go̱r yɛn a jek ti yɛn a wɛt wɛt ni mëë thaar yɛn a lo̱ŋ ram a wɛt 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 kuoth yɛn a ɛ liɛl lun puɔ̱c. Ɛ ci liɛl lun puɔ̱c. Kɛ liɛl mëë thä kuoth yɛn a jɛ rä. Ti la pek ni gua̱a̱ yɛ lac thi̱n i̱ liɛl yɛn thiaŋ ku liɛl kɛ liɛl lun puɔ̱c. Yɛn. An ca yɛ nyir kɛ nyir jiäkdun ta̱a̱ wal dee liɛl lun thuk a lat yɛ. Duŋ ta̱a̱ wal dee liɛl lun thuk. But kɛ koor kɛ ro̱diɛn piny ni ci a̱n tuɛn tuɛn ŋɔɔth tuɛn liɛl ci puɔ̱c. Mɛ ti liɛl yɛn kɛ 34. Lo̱k kä liɛl lun mɛn dee duŋ tëëkɛ mɛn. Dee yɛ mal pɛth kɛ wä dee liɛl lun wä mɛn. Ni ɛn wut ɛ yal i̱ Salva Kiir dee jiök dee liɛl lun kuar kɛ kacɛ dee liɛl lun naŋ ko̱r dee ja̱ŋ liɛl lun wä näk. Cak ŋɔaŋ yɛ lɔŋ, I don't like you guys. I hate you. I hate you guys the most. I hate you. I hate you. Cä yɛ lo̱k näk lo̱k lo̱k la rɛy tëëkä dɛn tɛmɛ cɛn go̱rä jɛ dee raan ɛn kä yɛ. Cä yɛ lo̱k näk lo̱k lo̱k cɛn yɛ nhɔk. Ɛ cäŋ li̱w raan wäärä kä Gambɛl kä yɛ cɛn dee mɛ wiɛ mɛn cɛn dee mɔ ni ɛ pa̱a̱t. Cä yɛ lo̱k näk lo̱k ɛn duɔ. Cä yɛ lo̱k puc. I hate you guys from the bottom of my heart. I hate you guys. Cɛn yɛ nhɔk. Nɛy di cuäär ti ca thuɔ̱k lat yɛ nɛy di ŋäth. Ku thum takum. Ku yɛn ŋɔak ɛlɔ̱ŋ. Cä yɛ moc kɛ ɣɔɔ kɛ inɛ mɛ la a raan bä nhial kɛ ciötdä one time raan bä nhial wee kɛn yɛ raan li̱w wee yɛ. Kal ŋa̱c kui̱ liɛl wun ŋɔak. Ɛ kuoth wun ɛ yɛn ɛ wee wal ɛ yɛn kɛ wee anäk na ŋa̱c kɛ lat yɛn ɛ nɛy diaal pal diaal raan näk kɛ ci raan ɛ bi nyɔk kɛ yɛ. Ŋuɔth ŋuɔth jiäk ti yɛn ɛ jäl kɛ cial i̱ tëë wi̱c pam wä yɛn thi̱n wä yɛn pal. Tëë kuoth mi dee yɛ liŋ ku yɛ la wä lom nɛ yɛn kuoth ɛ kɛ yɛ wä liɛl lom nɛ wi̱i̱ jiɛn. Ɛ cia puɔ̱c dɔ̱a̱r jiäk ti li̱em ti kui̱ ŋɔak raan ɛ ruac ni dɔ̱a̱r kä. Raan ruac ni dɔ̱a̱r. Jɔc nɛ i̱ ka̱n ŋi̱eec ci ŋui̱c ɛ ŋi̱eec. Car muth ni rɛ thilɛ mɛ ɛ ci car muth bä mɛn te yɛ ɛ dɔ̱r. Ɛ dɔ̱r jɛn. Ɛ dɔ̱r. Bi nɛɛkä ti gɔw bikɛ te mal gua̱a̱, but not liɛlun. You guys are stupid.